Tere hommikust! On olnud hektiline hommik. Ses suhtes, et mul oli plaanitud selline pikk rahulik hommik, kus ma panen ennast valmis. Jõuan teile vlogida ja siis kuidagi oli märsku hiljaks jäämas. Ma tahtsin kauem magada, siis mu meik ei tund välja. Siis ma mingi jooksin mööda tuba ringi ja nüüd me peaksime välja sõitma ja ma olen alles siin oma introt tegemas. Nüüd kui te mõtlete, Maria, sa filmid jälle autos, siis ma küll puudutan seda hiljem ka, aga ma ei ela hetkel oma kodus. Meil leiti alumise vannitoa seinasest ussid. Nüüd see on remondis ja nüüd meil on nagu üleval ainult üks väike vannituba ja mul oli võimalus kodust eemal need mõned päevad olla ja nüüd seda ma teen. Ühesõnaga, tänase vlogi sisuks, mõtteks, põhiteeks mõtlesin ma võtta selle, mida ma nii-öelda igapäevaselt oma tööna teen. Ma tean, et see on asi, mis on kas täiesti üle leierdatud või seda tahetakse kogu aeg uuesti näha. Ma otsustasin, et ma ikkagi tahan seda uuesti näidata. Ja andke teada, kas teid üldse kotib, kui vlogidel on mingi teema. Sest ma olen väga tryhardin nende teemadega, et oleks üks läbiv teema. Kui teil on suva, siis see on lihtsalt raisatud effort, aga okay. Täna esimesena me sõitame salvestama. Meil oli nüüd jaanipäeva aegu päris pikk paus salvestamisest. Täna me seame samuti jälle stuudiosse, mille peale ma olen üli excited, sest need episoodid on väga head. Minu meelest. Ja ma jõuan teiega hiljem jutustada hetkel, ma ei taha hiljaks jääda, see oleks lihtsalt piinlik. Nii et lähme ja sõidame podcasti salvestama. Tere, Sidni! Tere! Kuidas sul vahepeal läinud on? Mul on läinud normaalselt. Ma hakkasin mõtlema, et me oleme sinuga juba nagu päris tööinimesed. Yeah. Meil on stuudio, kus me käime tööl. On working queens. Reaalselt. Ja siis meil oli isegi puhkus jaanipäeval. Ametlik puhkus. Yeah. Nagu, ses mõttes, ma ei tea, mis ametlikud lõunad on ainus asi, mis on puudu meie tööinimeste schedule'ist hetkel. Nagu... Aga täna meil on lõuna. Ja meil on business lunch täna me pärast. Ma ei jõudnudki teile rääkida, aga me läheme juutšikidega business lunchile pärast. Nii et me oleme nüüd tööinimesed. Me oleme actual working queens. Tegelikult tahtsin küsida, et kui sa peaksid meie tänased episoode, mida me salvestame, kirjeldame ühe sõnaga siis, mis oleks? Huvitav. Ma pakusin välja, kas Hot Girl Summer kõik ühe sõnana või juicy. Ja nüüd alustame salvestamisega ja loodame... et läheb libedalt. Business Womanid on oma podcast episoodiga lõpetanud, mis tähendab, et on aeg suunduda business lõunale Viktoriaga. Eile me tegime kõik koos kõnet arutada väikest tripikest, mida me koos teeme võib-olla. Ma loodan, ma tohin veits nagu tiisida. Ja siis me saame aru, et meil on nii palju veel koos rääkida, et me peaks lihtsalt lõunale minema. Ja ma ei hakka valetama need business lõunad kolmekesi on kõige lõbusamad, sest Viktoria räägib kõige rohkem, aga ta jutt on kõige huvitavam. Ja need on faktid. Nii et me läheme sööme kõhut täis ja kuuleme Viki põnevat juttu. Piirol või mis? Oota, mis see on, mis see on, mis see on? See on suvalist, ole sinne isä. Be you. Be you. Kurrata võiku. Linnuke lendas siia ülesse ja jättis meile väikse üllatuse! Ta jättis mulle üllatuse, see on minu komplekt, Viki. Tänane päev niitis mind nii ootamatult jalust. Mul on arvestatud peale seda mingi paar tundi tööasjade jaoks kodus. Kas tarvitse, ma tegin neid? Ei. Ma nüüd peaks minema ID-kaardi pilti tegema, sest mu ID-kaard on apparently aegunud. Ma hakkasin tegema oma ülikooli avaldust ja ma arvest ei saanud seda teha. Seepärast, et see smart ID nagu asi seal ei töötanud. ID-kaard on mul aegunud. Õnneks ma lõpuks sain selle smart ID-ga tehtud. Ma juba olin valmis Tallinna ülikooli koha peale minema. Siis ma sain aru, et okei, et nagu igal juhul see on siuke asi, mis lihtsalt tuleb ära teha. Kui ma olen nädalas üks kord valmis, siis ma lihtsalt võiksin minna selle ära teha. Nagu see oleks lihtsalt, see oleks minust täiskasvanulik asi, mida teha. See oleks lihtsalt responsible täiskasvanulik asi, minna see pilt ära teha. Ma tean, et ma võiks teha kodus, aga ma lähen teen nagu fotopointist, kui mul on mujal vaja ka seda pilti ma saan kasutada. Ja siis täita näitis savaldus ära, see ei võta tüki küljest. Kas ma peaksin täna panema homset podcasti episoodi üles? Absoluutselt. Absoluutselt peaksin. Jumal tänatud, et mul veel homme sellega aega on ja ma saan homme sellega tegeleda. Kui me juba räägime siin vlogis sisulaate tööst, siis õnneks tähendab see ka seda vabadust enamike juhtudel või nagu teatud juhtudel, et kui sul tõesti on nagu ma ei suuda täna mitte midagi teha, siis sa ei pea kuskil kohal olema, sa võid teha pausi, sa võid oma asjad ümber
sättida, mis on üli suur põhjus, miks ma täiega appreciatein, et ma saan teha seda, mida ma teha saan. Mul on teile naljaka story time. Nüüd siis editib hetkel teadmata ajani mu videoid mu õde. Sellepärast, et mu monteerija kahjuks enam edasi neid monteerida ei jõua. Ma ei ole uut monteerijat leidnud, kui edes seda vaatab ja tahaks monteerida, on ise monteerijat, teab mõnda monteerijat, slaidiga ma olen DM ja ma olen täiega avatud. Mul ei ole hetkel aega, et hakata kedagi nagu nullist treenima. Laura suht teab enam vähem mu stiili. Tema monteerib hetkel nagu teeb rough cut'e mu video. Ja nüüd mul lihtsalt tundub nii imelik rääkida, sest ma tean, et kõik, mida ma räägin, tema kuuleb. Ta reaalselt oli mingi, Maria, sa pead hakkama selgemini rääkima, siin on nii raske kattida, sa kogu aeg jätad lausid poolele ja ma olen nagu, sul on õigus mees, sul on täiesti õigus. Aga jah, ma ei tea, kas asi on selles, et ma nägin terve õudus unenägusid, ei saanud magada. Kas asi on selles, et me pole ammus salvestanud, aga miski pärast on mu sotsiaalsed akud nagu täiesti tühjad. Ja mitte töö tegemine mingit sotsiaalset poolt mult nõuaks, aga ma ei suuda. Irooniline, kuidas ma tahtsin teha mingi work day in my life, mingi värk. Ja siis ise olen täiesti nagu motivatsiooni puuduses ja midagi teha ei jaksa. Meeletu iroonia. Me tegelikult lähme täna õhtul jalgat vaatama, sellepärast, et lihtsalt suvi on ja ma lubasin endale, et ma nagu teen rohkem suvised asju, ma lähen nagu teen asju, ma istu lihtsalt kodus. Tervist! Kätan jõud järgmine päev ja ma ei ole mitte grammigi produktiivsemalt, kui ma eile olin. Rääst isegi ei teinud seda ID-kaardi pilti, mida ma ütlesin, et ma teen. Suvi on mind täielikult endasse tõmmanud. Ma ei oska enam olla produktiivne, ma ei taha, ma ei tea, kuidas ma kunagi üldse olin nii produktiivne, kui ma olin. Ma lihtsalt, ma ei suuda pealpoolt, ma ikkagi sunnin, et ma teeksin mingid suviseid tegevusi, et ma ei läheks hulluks. Ma ei veedaks kogu oma suve lihtsalt toas. Siis teiselt poolt, nüüd ma lihtsalt tahaks käia väljas, teha suviseid asju, aga nagu mul on endiselt ikkagi mõned kohustuslikud asjad. See on lõpmatu nõiaring ja ma ei suuda ja nagu sellistel päevadel ma imestan, kuidas ma olen suutnud olla nii produktiivne, nagu ma vahel olen suutnud, see blows my mind. Ma lihtsalt venitan, ma isegi venitan praegu selle vlogi klipi filmimisega seda, et ma ei peaks tööle hakkama, sest ma ei viitsi. Ma olen work mode on lihtsalt püha jumal, kui halb ma välja olen ja mõte, oh my god. Minu eelmises vlogis, mida Marti sattus vaatama, Marti, kelle episoodi ma just praegu editin, ütles, et kui ma olen laua taga või kuskil, kus mul on ligipääs power outletil, siis ma peaksin alati monteerima laadiaga, sellepärast, et siis arvuti jõudlus on parem, mis on täiesti 100% loogiline, mida ma ise tegelikult tean, aga mille ma lihtsalt, ma ei pööra selle mitte kunagi tähelepanu, nii et Marti, kui sa seda sattud vaatama, siis ma sinu pärast toon ekstra laadia, no mitte sinu pärast, aga tänu sinu nõuandele ja ühesõnaga, toetan oma arvutit. Kas keegi võiks reaalselt seleta, miks thumbnailide tegemine nii keeruline on? Olen istunud siin arvuti taga, üritanud välja mõelda, kuidas ma teen meie külalisega thumbnaili varsti juba tund aega ja mul ei ole ühtegi ideed. Kuidas ma mahutan meid kolmekesi sinna ekraani peale? Ma ei tea. Ma olen tagasi, kui ma olen midagi välja mõelnud. Ma sain oma tööga tänaseks valmis. Ja vaadake, kui nunnu tegelase oma töölaualta vastasin praegu. See on iga kord, kui ma üritan teda salaja une pealt filmida. Ta mingi magab, üsti teb üli vaikselt oma silma lahti. I'm mingi bitch, I see you. Me saime oma podcast ülesse panna ja ma olen nii ameel. Me teeme Lauraga nüüd midagi, mida me tihti peale teeme, kui meil mõlemal on vaja asju teha. Me lihtsalt nagu on vaja kodust välja saada, sest see on alati see probleem, mis sul on, kui sa töötad, õpid ja elad, teed kõike kodus. Me läheme kohvikusse, me oleme tõeliselt kohvikupreili. Kuna Laura on mu vlogide editor, siis Laura saab kohe palju paremini aru, millal on vait olla, millal ta tahab seal vlogis olla, millal mitte. Ainus halb asi selle juures, et sa nüüd mu monteerijale on, et kui ma siin vlogi panen, siis sa katid ennast ise välja, isegi kui ma tahaksin sisse jätta. Video look cool though.
Kui palav. Mul on question of the day. Kas see on üldse suvi, kui sa pole ükskord jäänud autokonditsioneerist haigeks? Ei ole. Ja minu suvi on just alanud, sest mu kurk on esimest korda haige ja ma sõitsin eile taksoga ja ma tean, et seal ta ei haigeks. Nii et. Miks taksoga ei haigeks? Sest seal oli ekstra külm. Ma hoidsin niimoodi oma mandlit, aga see mandel ei ka haigeks. Lisaks sellele, et Laura mõistab nüüd, millal olla vait ja millal võib rääkida, ma usun, et kui sa paar videot veel teed, siis sa saad aru, kui oluline on autos vlogimine, ükskõik mujal peale minu toa vlogimine, sest see teeb nii palju põnevamaks asja. Nüüd ta võid siis ise kaamera kätte, sest ta juba teab, et mul on seda vaja. Või vahva. Ma armastan pereärisid. Oota, aga Laura, mul on sulle küsimus. Kas sa võid kohe vastata, kui see kaamera su käes on? Noh. Kas sind on, meie tänase vlogi nagu teema on produktiivsus ja sellest, kuidas ma ei oska enam tööd teha, et ma olen nii suve mindsetis. Ja siis mu küsimus oli, et kas sina oled ka vähem produktiivne olnud või sul on just vastupidine, et siis sa läksid ka tööle ja nagu palju nagu asja on muutunud. Kuidas sa tunned? Ma võin sulle vastata nädala pärast. Miks? Sest ma olen nagu kauem tööl olnud. Aha. Natukene jah, sest et kuna mulle meeldivad... Natukene on paremaks kuna mulle halvemaks. Paremaks, sest kuna mulle meeldivad kallid asjad, siis mul peab kuidagi raha selleks olema. You have expensive taste, girl. Mul on tunne, et mina, kes peaks olema see vanem ja töötka mõde, ma olen täiga lullile ja absoluutselt midagi teinud. Ja nüüd oled sina, kes working two jobs nagu. See on suht cool nurk. Maria on üks kõige goofim inimene, keda ma tean. Olen ka või? Mille poolest nagu nii goofis? Sest sa vahepeal tantsid mitte vajalikult ja sa ütled veidreid asju. Oota, mida see Emma Chamberlain ütles? I am who I am, you're gonna either accept me as who I am or kick me to the curb. I am who I am, baby. Arvake ära, kes veenis ise ennast, et ta läheb välja sööma selleks, et teha kohvikus tööd, teha keskkonnavahetust ja siis käis ja sõi ja ei teinud mitte ühtegi minutit seal olekust päriselt midagi kasulikku. Mina. See on üks põhjuseid, miks ma panen oma raha kulutamise kontrolli alla saama. Ma vist mainisin, et ma teen oma finantsilisi tabeleid korda ja seal all ma mõtlesin seda, et siiani ma olen pidanud arvestus hoidma nagu, või no olen arvestust hoidnud selle eesmärgil, et teada palju mul vaba raha on, aga ma ei ole kunagi seda teinud selle eesmärgil, et vaadata, kuhu mul raha nagu kategooriatena kulub. Ma olen lihtsalt pannud nagu mingite kuupäevade või summade kaupa, aga ma ei ole kunagi jälginud kategooriaid ja nüüd ma siis võtsin kasutusele üks süsteemi, kus ma iga kuu kirjutan palju ma tahan kulutada mingitele asjadele ja siis on nagu kuu lõpus palju ma reaalselt kulutasin neile ja siis mul on parem overview, kuhu mu raha läheb. Oli ka aeg, see oli ka juba aeg. Ma olen juba kuid olnud 18 ja see on nagu asi, mida teevad vastutusundlikult ees kasvanud. Ma nüüd lähen tuppa ja hakkan selle kallal töötama. Ma sain actually nii naljaga klippi just, kuidas ma üritsin teha close-upi, kuidas ma valan keevat vette, ma teed asja ja terve mu kaamera objektiiv läks uduseks. Siis see oli väga funny moment, aga ma isegi ei salvestanud seda nii, et ei tea, kes mind YouTuberiks nimetas. Ma saan alles nüüd aru, et kuna Laura nüüd monteerib ajutselt mu videot, siis ta peab kogu aeg vaatama, kuidas ma awkwardly nende kaadrite ajal, kus ma näiteks tulen ukses sisse ja nii-öelda kõnnin kaadrisse, siis ta peab nägema neid klippe, kuidas ma kaamera panen käima ja kõnnin kõigepealt eemale. Pään tunnistama natuke piinlik. Also, ma täiesti unustasin oma juuksid fiksida enne filmimest. Ma olen täielik mestana olnud. Miks ma olen unustanud ära, kuidas vlogida? Miks ma olen vlogimise ära unustanud? Keegi öelge mulle. Täna on üks nendest päevadest, kus mul ei ole iseloom. Mul ei ole personalityt. Sellel nii-öelda uuel hooajal mu kanalil ei ole riigieksamit, kui ma olen tagasi tund. Ei ole kordagi mul filmides juhtunud seda. Et mul poole vlogimispäeva pealt lihtsalt kaob iseloom ära. Tava inimesena see lihtsalt tähendab, et sul on mingi sõike päev, kus sa väga ei jaksa nagu sina ise olla, sa ei jaksa väga energiline olla. Ja täna on see päev. Ja noh, ma sattusin vlogi. Ja nii, et te peate nüüd iseloomutud Mariat kannatama. Okei, ma teen väikse thumbnaili. Laura peab vaatama ka nüüd neid kohti, kui ma thumbnaile teen ja ka see teeb mulle südamest haiget, sest mul on lihtsalt nii piinlik. Tere hommikust. Tänane hommik on olnud nagu nii lõõgastav, aga selle miinus on see, et reaalselt kedagi pole kodus. Laura vist on, aga ta magab, ma olen õues ja siin on nagu, meil on mingid naabrid siin lähedal, aga nagu ma ei näe, kas keegi nõues, ma ei tea, kas keegi kuuleb mind. See on nagu täiega muret tekitav, sest ma ei oska arvestada, kui nagu kõvasti vaavalikult ma võin rääkida. Ma olen strugglinud selle vlogiga nii hullult, sest mu pole kõige parem nädal olnud ja in fact mul oli eile täiesti kohutav päev. Üle eile ma käsin väljas, ma käsin
peol, mis tähendab, et eile oli mul selline kerge pohmakas, mis omakorda tähendab, et ma ei saanud nagu füüsilise tegevusega ennast nii-öelda tagasi vormi saada. Mul oli reaalselt mental breakdown. Ma nutsin nagu mingi 3 tundi järjest ja nagu minuga pole seda ammu juhtunud, et see nut lihtsalt ei jää kinni. See ei olnud isegi millegi nii hullu pärast. Asin selles, et homme on mul ülikooli katsed ajakirjandus erialale ja ma olen täiega nervous. Eriti nagu esimene esseevoor, kus ma nagu tunnen ennast eriti ebakindlalt, sest vestluses ma nagu täiega loodan selle peale, et see spontaanselt nii-öelda räägid seal ja nagu võtad läbi selle hea mulje, aga essee on lihtsalt jube minu mõelest. Ma olin sellepärast jube nervous. Juhtus veel mingeid personal life asju ja sellised lõppes haige mental breakdowniga. Also mul hakkavad kohe varsti päevad, mis tähendab, et see on tegelikult igati põhjendatud, aga ma vihkan, et nagu see, et naistena, see on ka mul hakkavad päevad, sellist õigustus või mitte õigustus, aga see peab olema nagu piisav põhjendus, miks sa korra kuus täiesti hulluks lähed ja nutad. Oleme tagasi toas ja mu silmad on endiselt paistes, nii et ärge tehke mulle nalja palun. Ma ei saa kontrollida seda. Üks asi, mida ma tahaks muuta enda juures, on see, et kui ma õhtuti, kas või siis, kui mu silmad lähevad natuke nägimärjaks, sa vaatad mingit sarjaks ja seal on mingi emotional koht ja siis sa korra poetad barbisarat ja ma olen terve päev selline, nagu okei, eilne õhtu oli veits nagu rohkem kui barbisarat, aga nagu ma ei saa seda paistetust alle, ma olen nii palju üritan googelda seda, isegi kui ma olen nagu mentaalselt juba opiteis kohas, ma olen ikka välja nagu ma oleks lihtsalt going through shit, nagu ma also korissin veidjama tuba, ma olen teile rääkinud, kuidas koristamine on see, kuidas ma resetin tervet oma elu ja ma panin pessu absoluutselt kõik oma mustad riided, voodipesud millega ma magan, varu voodipes mis ma mingi vedasin autotes nädalavahetusel, ehk ma tahtsin ära pesta. Kõik oma pleedid, nagu absoluutselt kõik, mida saad pessu panna. Ma panin pessu ja see on minu jaoks see, kuidas ma resetin kogu oma elu lihtsalt. Ja ma arvan, ma tean, milles asi on. Ma arvan, ma tean, miks nagu... Ma tundsin enne sellel libifilmimist, et ma olen uue mental breakdowni ääre peal, sest iga kord, kui ma mõtlen selle peale, et homme on need ülikooli katsed, siis ma tahaks lihtsalt nutma hakata. Ei ole välistatud, et see täna ka veel korra juhtub. Aga ma nendest liiga palju ei räägiks, sest arvatavasti ma ka dokumenteerin neid katseid. Ma päris teid sinna kirjutamise kaasa ei saa võtta. Ma olen mingi 90% kindel, et üks järgnevaid vlooge on seoses sellega. Küll me võime siis minu muredest rääkida. Tean, mis asi on. Ma ei ole olnud piisavalt palju üksinda. Nagu ma ütlesin, ma olen oma kodust eemal elanud, sellepärast, et see tuširuum on meil ehituses ja nagu lihtsalt ebamugav on. See on ka põhjus, miks ma pole väga palju kodus olnud. Mis tähendab, et ma olen kogu aeg ümbritsetud teiste inimestega ja nagu kodu on tavaliselt see koht, kus ma olen üksinda ja kus ma mõtlen ja olen. Ja siis eile, kui mulle pikka üksindalin, ma sain aru, et fuck, ma ei oska seda enam. Ma reaalselt liigutasin oma tugitooli keset tuba, lihtsalt selleks, et natuke teissugusem nurk vlogides saada. Ma väga tahaks jõuda poodi, et soetad endale uus raamat. Andke kommentaardis teada, kas te olete inimesed, kes laanutavad raamatuid või ostavad. Ühelt poolt on raamatute laanutamine nii loogiline, sellepärast, et sa tavaliselt loed ühte raamatut üks kord. Teistpidi mulle nii meeldib, kui sul on su enda raamat, ehk sa nagu sa ei pea mõtlema selle tagasi viimisele, sa ei pea mõtlema selle nagu perfektselt hoidmise. Sa võid seda välja laanata ükskõik kellele sa tahad ja ma ei ole ikka veel otsustanud, kumbi nimene ma tahan olla. Te võite kommentaarist teada anda. Nerd Hour, andke teada, kas te ostate või laenutate raamatuid. On tulnud aeg see vlog kokku tõmmata. Kas see on olnud mu kõige tegusam mitmekesisem vlog? Ei. Aga kas see on reaalne väikene amps minu praegusest igapäevasest elust? Jaa. Ja mulle meeldib, et ma ei ürita enam filmida nendel kõige tegusamatel, ägedamatel päevadel, mida ma kõrendiselt teen, vaid selle asemel ma võtangi nagu ühe kind aja iga nädale filmin seda, mis parasjagu mu elus toimub. Mu elu ei ole lihtsalt kõige glamuursem. Nagu öeldud, siis järgmisel nädalal on palju rohkem sellist tegusamamat ja liikuvamat tralli tulekul, aga ma endiselt loodan, et teil oli tore minuga. Ma hoian teid kursis minu rahabossi teekonnaga. Kui ma olen valinud endale järgmise raamatu lugemiseks, ma annan sellest ka teile teada. Ma veel kord näitan, millega ma hetkel lõpetasin sellise raamatuga. Ma täiega soovitan. See oli võrdlemise lihtsas inglise keeles ka ja see räägib harjumuste kujundamisest ja kuidas me tegelikult oleme oma harjumused ja andis üli head perspektiivi enda igapäeva elu kujundamise kohta ja üldse kuidas nagu harjumused tekivad veidigi nagu psühholoogid selle taustal mulle täiega meeldis. Veel kord annan teada, kui ma olen midagi uut välja valinud. Seniks olge tublid, kõik kellel toimuvad hetkel mingid ülikooli sisseastumiskatsed, kuigi ma olen suht kindel, et kui süles läheb, kõikidel on need ammu läbi. Ma loodan, et te kõik saite enda soovitud erialadesse sisse. Eks te kuulete minu teekonnast ka varsti. Ja näeme teiga juba järgmisel nädalal uue vlogiga. Ärge unustage ka selle nädala podcasti episoodi kuulata. Aitäh teile vaatamast ja näeme teiga järgmisel nädalal. Tšau!